Lectio Epistole Beati Pauli Apostoli ad Ephesios. Fratres, confortamini in Domino et in potentia virtutis eius. Induite vos armaturam Dei, ut possiti stare adversus insidias diaboli. Quonia non est nobis coluctatio adversus carnem et sanguinem, sed adversus principes et potestates, adversus mundi rectores tenebrarum arum, contra spiritualia nequitie in celestibus. Proptere accipite armaturam Dei, ut possitis resistere in die malo et in omnibus perfecti stare. State ergo succinti lumbos vestros in veritate, et induti lorica in justitie, et calceati pedes in preparazione evangelii pacis. In omnibus su mente scutum fidei, in quo possitis omnia tela nequissimi inia extinguere, et galean salutis assumite, et gladium spiritus, quod est verbum Dei. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis parabolam hanc. Assimilatum est regnum celorum homini regi, qui voluit ratione imponere cum servis suis. Et cum cepisset ratione imponere, oblatus est ei unus qui debebat ei dece milia talenta cum autem non aberet unde redderet, iusiteum dominus eius venundari, et uxorem eius, et filios, et omnia quae abebat, et reddi. Procidens autem servus ille, orabateum, dicens, Patientia habe in me, et omnia reddantibi. Misertus autem dominus servilius, dimisiteum et debitum dimisitei. Egressus autem servus ille, invenit unum de conservi suis, qui debebat ei centum denarios, et enens suffocabat eum, dicens, redde quod debes, et procedens conservus eius, rogabat eum, dicens, patientia habe in me, et omnia reddan tibi. Ile autem noluit, sed abit, et emisit eum in carcereng, donec creder debitum. Videntes autem conservi eius, quae fiebant, contristati sunt valde, et venerunt et narraverunt domino suo omnia quae facta fuerant. Tunc vocavit illum dominus suus, et ait illi. Serve nequam, omne debitum dimisi tibi, quen rogasti me. Non ergo portuit et te misereri conservi tui, sicut et ego tui misertus sum. Et iratus dominus eius, tradidi teum tortoribus, qua dusque reddere tu universum debitum. Sic et pater meus celestis facet vobis, si non remiseritis unus quisque fratris suo de cordibus vestris.